Noj qab nyob zoo rau ib tsoom me phooj ywg txhua txhua tus. Zoo siab hnub no kuv tus kheej kuj tau rov qab los mus ntsib nej dua nyob rau saum huab saum cua no thiab. Es nyob rau hnub no kuv tus kheej kuj rov qab los mus npaj tau zaj dab neeg Tooj Dub khawv koob tua tsov ntu ob, yuav coj tuaj tham rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem mus ib nyuag chim tom ntej no. Es cia kuv dab neeg khawv koob muab pib xws li nram qab no. Ces nyob rau lub sij hawm uas tsib leej maum pha ntawd tau mus tag lub neej txoj sia nyob rau tim zoov nyuj qus lawm, ces twb ho nyob nyob los tau rau xya hnub rau tom qab, los yeej tsis pom tsib leej maum pha no rov qab los txog vaj txog tsev li. Ces cov niam cov txiv kuj tsis nco qab txhawj txog, tab sis cov nyab ces yeej txhawj txog tsib leej maum pha no kawg li. Vim hais tias txhua txhua zaum uas nkawd mus ces heev kawg plaub tsib hnub xwb ces nkawd yeej rov qab los txog vaj txog tsev lawm. Ua li cas nyob rau zaum no nkawd yuav mus ntev ua luaj li, tau rau xya hnub no tsis pom nkawd rov qab los li lawm. Ces nkawd cov poj niam los kuj txhawj txog nkawd heev li. Ces nyob rau kaj ntug hnub thib xya, tsib leej maum pha no cov poj niam kuj txhawj txog nkawd heev li. Ces nkawd thiaj li mus sab laj rau nyias niam nyias txiv tag. Ces cov niam cov txiv los kuj hais tias, yog tub nkawd mus tav no tsis pom nkawd rov qab los li lawm, ces npaj tso peb yuav mus tos nkawd, ib tsam ho yog nkawd mus tua tau nqaij ntaus, es nkawd nqa tsis tag thiab ev tsis tag rov qab los tsev, es twb tau rau hnub xya hnub no los nkawd thiaj tseem pheej nyob rau tim hav zoov xwb. Ces cov niam cov txiv lub ncauj lam hais li ntawd xwb, tab sis lub siab ces ntshai ruj rwg ib tsam ho muaj teeb meem tshwm sim loj rau tsib leej maum pha ntawd lawm. Ces ib chim noj tshais tag nrho xwb, cov niam cov txiv thiaj li mus hu tau tsib leej kwv tij Hmoob uas yog cov tub hluas thaj tsam li 20 tawm xyoo mus rau 30 xyoo ntawd tuaj txog ntua. Ces nrog cov niam cov txiv thiab cov poj niam mus nrhiav tsib leej maum pha no rau puag tim zoov nyuj qus lawm. Ces nkawd mus mus ib hnub twb yuav tsaus ntuj thaj tsam li 3 moos ntau, ces nkawd mam li mus txog ntua rau puag tim qhov chaw uas tsib leej maum pha no tau mus tag lub neej txoj sia ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm thaum nkawd tuaj txog rau thaj chaw ntawd, ces nkawd txawm tuaj pom tsib leej maum pha no tej riam tej phom thiab tej txhuv ces yeej poob pawg lug rau ntawd, thiab pom ib lub lawj ces vaus tag thiab puas tag, cov ncej ces dam tag ua ib ob yav poob pawg lug rau ntawd thiab. Ces thaum no mam li ua rau nkawd poob siab nthav, ces nkawd mam li ntsia zoj ib puag ncig ntawd, ua li cas muaj tej yav pob txha zoo li yog pob txha neeg ntag. Ces thaum no nkawd mam li ncig kiag ib puag ncig ntawd nrhiav seb puas pom tsib leej maum pha no lub cev tuag rau qhov twg no. Ua li cas yeej tsis pom tsib leej maum pha no lub cev tuag rau qhov twg li, ho pom tej pag ntshav ces dub nciab tsw tsw lwj thiab tsw phem kawg nkaus li, thiab pom tej teeg ntshav ces nrog los lo tej nplooj qhuav ntawd ces twb qhuav tag lawm. Ces thaum no nkawd mam li paub hais tias muaj ib tug tsiaj dab tsi los yog muaj ib pab tsiaj dab tsi tsis nyaum heev los muab tsib leej maum pha no tom thiab muab noj tag lawm. Ces thaum no nkawd cov poj niam ces quaj zawv zuav ua kua muag poob ncua nthav, cov niam cov txiv ces yeej tsa hlo suab quaj nrov li nrov lawm xwb. Ces thaum no tsib leej kwv tij Hmoob ntawd thiaj li cheem kiag rau cov niam cov txiv thiab cov poj niam hais tias, nej tsis txhob quaj li ntawm ko nawb, vim hais tias tim hav zoov no yog ib lub hav zoov uas tsiv heev, yog ib lub hav zoov uas muaj tsiaj phem tseem coob heev li. Yog nej quaj ib tsam ho muaj tej tsiaj phem thiab tsiaj tsis nyaum hnov, ces thaum no cov tsiaj ntawd los ces peb yuav kov tsis yeej na. Ces thaum no cov niam cov txiv thiab cov poj niam thiaj li ntsiag tag nrho thiaj li tsis quaj ntxiv lawm. Ces nkawd thiaj li ncig zoj mus rau pem toj nrhiav nrhiav, thiaj li muaj ib txoj lw loj loj npaum nkaus li muaj ib pab tsiaj dab tsi coob coob mus dhau lawm. Ces thaum no tsib leej kwv tij Hmoob ntawd thiaj li raws kiag txoj lw ntawd mus ib nyuag deb zog rau pem toj, muaj li xya yim daj rau pem. Ces txawm muaj ib tsob qab ntoo dub dub, ces txawm pom ib co hneev tsov mas tsuj ua nws av mas qawj qees los mus dhau lawm. Ces tsib leej kwv tij Hmoob no ntsia ntsia ib pliag, ces tsib leej kwv tij Hmoob no tsis muaj peev xwm caum pab tsov no mus ntxiv lawm, vim hais tias pab tsov no yog ib pab tsov uas tsis nyaum heev kawg rau qhov tus maum pha Ntxoov Seem thiab nws plaub tug phooj ywg uas yog cov maum pha uas keej keej thiab tua phom ncaj ncaj ntawd twb raug pab tsov no muab tom tuag tag tom noj tag li no lawm. Ces nkawd tsis muaj peev xwm caum mus ntxiv lawm, ces nkawd thiaj li tig rov qab los mus rau nram chaw no, thiaj li rov qab los hais rau cov niam cov txiv thiab cov poj niam hais tias, peb tsis muaj peev xwm yuav caum pab tsov no mus ntxiv lawm. vim hais tias peb tsis muaj khawv koob txuj ci dab tsi. Txawm hais tias peb yuav caum mus los ntshe peb yuav kaus tsis yeej pab tsov ntawm no. Ces tam sim no qhov zoo tshaj ces peb kav tsij rov qab ceev li ceev rov qab mus rau tim zos, ib tsam pab tsov no ho rov qab los ces peb yuav kaus tsis yeej na. Ces thaum no tsib leej kwv tij Hmoob ntawd hais li ntawd rau cov niam cov txiv thiab cov poj niam tag, ces nkawd sawv daws thiaj li tig loo rov qab ceev li ceev los mus rau puag tim zos lawm. Ces thaum lub sij hawm nkawd sawv daws los twb yuav txog rau ntawm ntug zos lawm, ces tsib leej kwv tij Hmoob no tus ib nyuag muaj hnub nyoog zog mam li hais thiab qhia rau Maum Phas Ntxoov Seem txiv hais tias, Hlob, neb puas tas nyob rau tim hav zoov mas peb tsis nco qab qhia rau nej lawm xwb os. Pab tsov ntawd mas yog ib pab tsov uas tsiv thiab nyaum kawg nkaus li, kawg rau qhov tij laug Ntxoov Seem nkawd twb tua tsis tau pab tsov no lawm. Ces pab tsov no yog ib pab tsov uas heev lawm. Ho yog peb xav kom tua tau pab tsov ntawd no, ces peb yuav tsum mus nrhiav kom tau ib tug neeg uas nws txawj khawv koob thiab txawj txuj, nws thiaj li yuav tua tau na. Ho yog hais tias cov neeg dog dig tsis muaj khawv koob txuj ci zoo li peb no ces, hais lo lus tso pov tseg, txawm hais tias peb yuav mus txog li 10 leej los yog 100 leej los peb muaj taw mus xwb peb yeej yuav tsis muaj taw rov qab los tsev lawm na. Vim hais tias pab tsov no yog ib pab tsov uas nyaum thiab tsiv kawg nkaus li. Nyob rau hauv lub qab ntuj no yog cov tsis txawj khawv koob thiab tsis txawj txuj ci tiag tiag, ces lawv yeej tsis muaj peev xwm yuav tawm tsam thiab tua yeej pab tsov ntawm no li na. Es kuv qhia rau koj ua hlob paub li no xwb, es koj mam li coj mus xav seb peb puas tsim nyog mus nrhiav ib tug neeg uas txawj khawv koob thiab txawj txuj ci tuaj pab peb tua pab tsov ntawm no na. Ces thaum lub sij hawm Maum Phas Ntxoov Seem txiv tau hnov tej lus uas tus kwv tij Hmoob no tau qhia rau Maum Phas Ntxoov Seem txiv ntawd tag, ces Maum Phas Ntxoov Seem txiv thiaj li teb rov qab rau tus kwv tij Hmoob no hais tias, Yog muaj tseeb li koj ua tub hais, ces cia peb rov qab mus txog vaj txog tsev tso, peb mam li sib sab laj ntaus tswv yim dua tshiab, seb puas tsim nyog peb mus nrhiav ib tug neeg txawj txuj los yog txawj khawv koob tuaj pab peb tua pab tsov ntawm no. Ces thaum lub sij hawm ntawd nkawd kuj sib tham los mus tso tseg li ntawd, ces nkawd thiaj li rov qab los mus rau tim tsev lawm. Ces twb ho nyob nyob kaj ntug rau hnub thib yim tom qab, Maum Phas Ntxoov Seem txiv thiaj li tso ib tug neeg mus raws Maum Phas Ntxoov Seem tus dab laug tuaj nrog nkawd sib sab laj ntaus tswv yim nyob rau zaum no. Ces Maum Phas Ntxoov Seem txiv thiaj li mus hu tsuag tsuag tau ob peb tug kwv tij tuaj zaum txhij vog. Tib pliag zoj ces Maum Phas Ntxoov Seem tus dab laug tuaj txog ntua, ces Maum Phas Ntxoov Seem txiv thiaj li hu Maum Phas Ntxoov Seem tus dab laug hais tias, Ub, me tub, koj tuaj lawm los? Yog koj tuaj txog lawm ces los zaum pem rooj no. Ces thaum no Maum Phas Ntxoov Seem tus dab laug thiaj li taug kev mus zaum kiag nyob rau pem tus rooj. Ces thaum no Maum Phas Ntxoov Seem txiv thiaj li hliv kiag tau ib khob dej los mus cev kiag rau Maum Phas Ntxoov Seem tus dab laug. Ces Maum Phas Ntxoov Seem tus dab laug thiaj li txais nkaus coj los haus tag nrho. Ces nkawd thiaj li sib tham thiab sib sab laj nyob rau zaum no. Ces nkawd kuj sib sab laj mus sib sab laj los txog thaum kawg, nkawd kuj nrhiav tsis tau ib tug neeg uas yuav txawj khawv koob thiab txawj txuj ci uas yuav tuaj pab nkawd tua tau pab tsov ntawm no li. Ces Maum Phas Ntxoov Seem tus dab laug thiaj li hais kiag hais tias, Yog nyob rau sab qaum teb teb chaws Suav no tsis muaj leej twg uas yuav txawj khawv koob txuj ci uas yuav tua tau pab tsov ntawm no li lawm. Yog li no nej puas pom zoo raws li kuv hais, thiab nej puas nyiam raws li kuv nyiam thiab? Ho yog hais tias nej nyiam thiab nej pom zoo raws li kuv nyiam thiab kuv hais lawm no, ces kuv hnov hais tias muaj ib tug kwv tij Hmoob nyob rau hauv peb teb chaws Suav no, tab sis nws yog nyob rau sab qab teb, nws lub npe hu ua Tooj Dub no. Nws yog ib tug neeg uas txawj khawv koob thiab txawj txuj ci kawg nkaus li. Nws yog ib tug neeg uas laus tsawv lawm thiab, tab sis nws yeej khov kho zoo li ib tug tub hluas uas muaj hnub nyoog thaj tsam li 20 tawm xyoo ntawd ntag. Ces thaum no Maum Phas Ntxoov Seem tus dab laug thiaj li hais li ntawd rau cov niam cov txiv thiab cov kwv tij tuaj zom pliaj liab vog ntawd hnov tag thiab paub txhua tsav txhua yam tag. Ces nkawd sawv daws kuj pom zoo raws li Maum Phas Ntxoov Seem tus dab laug hais thiab. Ces nkawd thiaj li tso tau ob tug kwv tij Hmoob caij raws ob tug txiv nees dub khiav nplawm ntws mus rau sab qab teb, mus thov Tooj Dub tuaj pab nkawd tua pab tsov ntawd no ntag. Ces noj qab nyob zoo ib tsoom me phooj ywg txhua txhua tus, nyob rau ntu no ces tab tom yuav los txog rau qhov uas los lom zem thiab zoo zoo mloog lawm ntag. Ces cia peb mam li mus sib ntsib dua nyob rau ntu peb txuas ntxiv tom ntej no. Ntu peb txuas ntxiv tom ntej no, ces ces yog ib ntu uas yuav hais txog ntawm Tooj Dub tuaj pab cov kwv tij Hmoob no mus tua pab tsov ntawd kuj yog ib ntu lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li nawb ib tsoom me phooj ywg. Es ib tsoom me phooj ywg txhua tus ho nrog kuv soj qab saib mloog txuas ntxiv ntu peb txuas ntxiv tom ntej no. Es nyob zoo nej sawv daws mam li sib ntsib dua rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no.